Halo semuanya, kali ini ide rumahan mau bagi-bagi resep sederhana lagi buat kalian. Cuma dengan bahan utama tahu dan telur, bisa bikin camilan yang enak loh. Pasti gampang kan nyari bahannya? Cara masaknya juga mudah loh. Tonton terus videonya sampai habis ya. Oke, kita langsung aja perkenalan dulu dengan bahan-bahannya. Bahan yang pertama adalah tahu sutra 4 kotak, lalu telur 1 biji, tepung terigu 1 sendok makan, cabai rawit 5 biji, daun bawang secukupnya. Nanti kita potong-potong kecil-kecil ya. Bawang merah dan bawang putih masing-masing 1 siung, nanti kita diulek halus. Terus ada roiko dan ladaku. Potong-potong dulu daun bawangnya. Lalu cabai rawitnya juga dipotong-potong kecil-kecil. Haluskan bawang merah dan bawang putih. Lalu tahunya kita haluskan. Bisa diulek pakai sendok atau pakai garpu juga bisa. Lalu campurkan telur dengan irisan daun bawang dan irisan cabai. Tambahkan bumbu halusnya juga. Beri sedikit roiko dan ladaku merica bubuk.
Campurkan telur dengan tahu. Tambahkan 1 sendok tepung terigu supaya nanti adonannya bisa menyatu ya. Kalau adonannya sudah jadi seperti ini, sudah menyatu, tinggal kita goreng.